iti amin nga aramid mi o Apo. Sapay ti panangparswa kadagiti bantay wenno ti panangpaaddam iti lubong. Agnanayon kan a Dios nga awan pangrugyan wenno pagpatenggaan na pagpalaygen na kami iti amin nga aramid mi o Apo. Mapagbalin mo dagiti tattao iti sigud anak tao danda. Mapagbalin mo ida at Apo akas iti kasisigud da ti sangaripo at tawen ken ka mayarig da iti maysa nga aldaw. Kaslakal man ana palabas maipadada iti kaababa ti maysa apanagbantay iti rabii. Pagpalaygen na kami iti amin nga aramid mi o Apo. Isurong ngarud kada kami ti kinaababa ti biyag mi tapno sumirib kami. Mabayag pa'y aya o Apo ti panantalyaw mo kada kami. Kaasyang kadi dagiti adipen mo pagbalaygen na kami iti amin nga aramid mi o Apo. Binigan kadi apeneken na kami iti di agbalbalyo nga ayat mo tapno makapagkanta ken naragsak kami iti unos ti panagbiag mi. Ipakitang kadi kada kami nga adipen mo dagiti nakaskas daaw nga aramid mo. Ipakitang met kadagiti kapututan mi ti nadayag abileg mo. Pagpalaygen na kami iti amin nga aramid mi o Apo. Pagpalaygen na kami iti amin nga aramid